วัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome to another coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับวันนี้เราจะต่อไปจากครั้งที่แล้วครับครั้งที่แล้วเราทบทวน classes และเราสั่ง class person ครับเราแค่เปรียบเทียบ functions ทั้งหมดนี้ครับกับ classes และเราเห็นว่า functions และ classes ไม่มีแตกต่างระหว่างเยอะเกินไปครับแต่มี syntax เยอะเกินไปมีแตกต่างระหว่างทั้งสองมีเยอะเกินไปครับ so what we saw was classes เป็นวิธีใส่ทั้งหมดฟังก์ชันข้างในกลุ่มครับและหลังจากข้างในกลุ่มครับเราใส่ข้างในobject ครับอันนี้คือ object of type person so อันนี้เป็น class this is a class of type object called person so object คืออะไรครับในสถานการณ์นี้ object คือ Steve แล้วก็ Steve มี attributes ชื่อและอายุและน้ำหนักครับทั้งหมดนี้ครับและก็เราจะใช้คำศัพท์ self เพราะว่าถ้าเราอยากใช้ attributes ข้างใน local environment ของ class ของนี้ครับเราจำเป็นต้องใช้คำศัพท์ self ข้างใน class so inside the class we want to use the word self และข้างนอก class ไม่ต้องใช้คำศัพท์ self แค่จำเป็นต้องใช้คำศัพท์ self ตัวอย่างเช่นมี self job title แล้วก็ทีนี้ข้างบนมี self job title มี job title ข้างบนที่นี่ถ้าเกิดว่าเป็น function ไม่ต้องครับแค่จำเป็นต้องเขียนว่าถ้าเกิดว่ามี data age ที่นี่ครับเขียนว่า data ที่นี่ครับและเหมือนกันครับ so here we see that we have a initialization function มี string และ print function แล้วก็มี function ของทำกิจกรรมของบน object ของเราครับ so object ของเราในสถานการณ์นี้คือ Steve และ Steve มีชื่อและอายุและน้ำหนัก so now what I want to do is take this into another file ผมจะ import ในไฟล์อื่นครับ okay so จะทำ from classes underscore file 1ไม่ต้อง .py import person okay so ถ้าเกิดว่าเขียนว่า python 3 classes file 2.py okay whoops classes มีปัญหาครับ so now if I run that okay cool everything runs fine this is a good sign อันนี้คือดีมากครับเพราะว่าไม่มี error ครับถ้าเกิดว่าเขียนทีนี้และเขียนแบบนี้ครับและพยายามวิ่งไฟล์นี้อีกหนึ่งครั้งครับมีปัญหา so just remember when we import เมื่อไรจะใช้ใส่แบบนี้ครับ from classes file 1 import person file 1จะวิ่งด้วยครับ so ถ้าเกิดว่ามีปัญหา typo ข้างใน file 1หรือมี print statement ข้างใน file 1ครับจะวิ่งข้างใน file 2เมื่อไรเราจะใส่ file import ครับ so if I do that then I'm going to get all my print statements from here as well so ในสถานการณ์ในอนาคตผมจะอธิบายว่าทำไมมี print statements นี้ครับแต่ตอนนี้จะแค่ comment out ครับเพราะว่านั่นคือถ้าเกิดว่า if main whoops if inside our main then I want to print all of this stuff out so ถ้าเกิดว่าเป็นข้างใน main ผมจะแค่ print ทั้งหมดนี้และผมจะ uncomment ทั้งหมดนี้ครับและพยายามวิ่ง classes 2และไม่มีอะไรครับ so this I will explain what's happening here in a future lecture but if you want to make sure it goes away ถ้าเกิดว่าอยากเห็นว่าออกไปข้างใน output ของคุณครับเขียนข้างใน main function ที่นี้ครับ so I'm going to leave that alone for now และข้างใน file 2มี file import person และข้างในนี้ผมจะลบจากที่นี้ I'm just going to copy all of this over and cut this out and come back into file 2และเขียนทั้งหมดข้างใน file 2และข้างใน file 2จะวิ่งอีกหนึ่งครั้งครับ now we have the same thing Steve is 45 years old and weighs whatever he does and then we also update the age as well cool so นี้ทั้งหมดถูกต้องข้างในไฟล์นี้ครับ so if I wanted to see attributes ของนี้ครับเขียนได้ครับ so print dir of Steve of the object Steve what are my options what are my available functions that I can run I'm going to comment these outและเราจะเห็นว่ามี class มี delete attribute dictionary dir และมี attributes ของเราครับ so we have IU get age function ครับ job title name update age and weight so we have all these other attributes as well so before going into these other attributes ผมอยากแสดงว่าโอเคมี person Steve แต่ถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ person อีกหนึ่งครั้งครับและสั่ง employee class employee และผมอยาก extend ผมอยากใช้ inheritance or extend
one class to another ไม่อยากเขียนทั้งหมดนี้ครับผมไม่อยากเขียนมีถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ class employee เขียนทั้งหมดนี้ได้ครับเหมือน object แบบนี้ครับและเขียนทั้งหมดนี้ได้ครับแล้วก็มี employee object เหมือนกัน person แต่อันนี้ไม่ make sense เพราะว่าผมเขียนแล้วข้างใน person มีควรวิธีใช้ฟังก์ชันทั้งหมดนี้ข้างใน class นี้และแค่จำเป็นต้องเพิ่ม person I want to be able to do thisและ have all the other attributes available in here so let's just see what happens so ผมจะสั่งใครไหม and we're just going to call her employee and we'll just do that for now and let's see what happens and I'm going to stop that okay so now I'm missing 3 required positional arguments all right cool all right I know I'm missing name age and weight okay ทำได้ครับ so in here I can copy this initialization function ผมจะ copy constructor function และใส่ในนี้ and then I can add in my actually before doing this I'm just going to add in my Amanda ชื่ออายุและน้ำหนักครับ and let's just see what happens so I'm going to delete this for now และเขียนว่า pass okay there we go so where is it coming from print Amanda อันนี้มาจากที่ไหนครับมาจาก person so I'm already with this employee coming from person already so ใช้ attribute จาก person แล้วครับ so ถ้าเกิดว่าผมเขียนว่า print dir directory of Amanda what's available ใช้อะไรครับใช้งานจาก employee อะไรครับ so if I print that out oh I have my age my get age my employee and I have all of this stuff cool และถ้าเกิดว่าผม print dot under class จะมี class ชื่ออะไรครับ class employee ครับ okay cool so I have my class employee I have my same functions okay but I want to add things in here so จำเป็นต้องเพิ่มmy initialization class และจะลบทั้งหมดนี้ครับ so I'm going to get rid of all this and I just want to add in a salary for the employee that's all I want to add self.salary equals salary okay now let's see what happens okay มีปัญหาครับ and this is not very clear at all and it takes 2 positional arguments but 4 were given this is really strange ทำไมครับเพราะว่าเราสั่ง function my ครับ so now I have to get rid of this and we'll keep this for now and I'll just create another one equals employee and we'll put in the salary requirements say she makes 25,000 baht a month and okay so this runs okay ถ้าเกิดว่าผม print นี้ครับokay มี employee class และถ้าเกิดว่ามี dir จะเห็นว่ามีแค่ get age job title salary และ update age ทำไมครับ we lost age เราลบ name เราลบน้ำหนักเพิ่มนี้อย่างไรครับ I want these back เพราะว่าผมอยาก track อายุและ track name และ track น้ำหนักแต่ข้างใน initializer นี้มีแค่ salary okay so I want to bring those back in so I can do this I can for sure copy these put these back in ทำแบบนี้ได้ครับ name age and weight เขียนแบบนี้ได้ครับ and then I can add in here in the order of the appearance เขียนแบบนี้ Amanda อายุเป็น30 and weight คือ50 and we can do all of that again and we're okay it all works just fine let print Amanda ได้ครับ so if I print Amanda and we get our age back we've got our name back we've got our salary now แล้วก็มีน้ำหนักด้วยครับ okay I can do all of that and if I print this again now we have Amanda is 30 years old and weighs 50 kilos and is a teacher perfect I can do all of this no problem but ไม่อยากเขียน define function ทุกเวลาครับถ้าเกิดว่าในอนาคตผมจะเปลี่ยนนี้ครับและอยากเพิ่มนี้ครับ if I want to have a self dot job title here
จำเป็นต้องมาที่นี่แล้วก็จำเป็นต้องเพิ่มที่นี่ self job title ที่นี่โอ้ยลำบากมากไม่อยากเปลี่ยนไปทั้งหมดครับ I just want to have one place to update so what do ผมจะลบทั้งหมดนี้ครับ and I'm going to comment all those out and this I'm going to invoke a super class so super open parenthesis close parenthesis initialize and name age and weight that's all I want to do so ข้างในนี้ super จะบวกว่าข้างในนี้จริงๆจะเขียนว่า person and self จากข้างบน so I want to import person and from our person here which comes back to person here let comes back to my initialization method let initialization method ทั้งหมดทั้ง3 attribute นี้ครับ so if I do this now these two keywords have gone away so if I run this as it is I'm going to have problems so this has gone away อันนี้ลบไปแล้ว so ถ้าเกิดว่าเห็น Python 2 หรือ Python 3 บางครั้งจะเห็นว่า super person self or super employee self ขอโทษครับ so you might see super employee self or you might see nothing in the middle here ทั้งสองเหมือนกัน these are the exact same so you'll see super employee and self or you'll see super colon under init le name age and weight so you might see either one of these two so this has to call the employee class in this case so class employee is of type person so in here we have a class of employee which is of type person so in here we have a class of type object called person เหมือนกันครับ so class of type object class of type person so this is the type of class and it's called employee same thing here we have a class of type object called person and just a different way to say it class employee is of type person so super จะเรียกว่า class employee แล้วก็เห็นว่า type คืออะไรครับ type คือ person แล้วก็เราเห็นว่า person มาจากไหนครับและนี่คือ definition ของ person and there we go so now there's another interesting way to take a look at the order of operations and I'm going to comment these out for now and I'm going to say print employee underscore or sorry dot double underscore MRO so mean resolution order is another way to call this and I see that I go first I search employee class แล้วก็หลังจาก search employee class just search person class then หลังจากนั้น just search object class so this tells me which order of operations I'm going to search for my functions in all right so that is inheritance so next time right now we have employee of 25,000 Amanda 30 and 50 so now we can do keyword or keyword arguments or other types of double inheritance so I'm going to cover that next time แต่วันนี้แค่อยากแสดงว่าใช้ person ข้างใน inherit ถึง employee อย่างไรและหลังจากนั้นสั่ง employee และทีนี้ define update salary ข้างในนี้ครับและจะมี self มี new salary and we'll have a return or we'll have a self.salary equals new salary and return we don't have to really do any return anything we can just keep it that way le Amanda dot new salaryคืออะไรครับ she gets a raise to 35,000 baht a month and print Amanda and here we want to update our repr method so define under string self and we'll do a return function Amanda is an employee who makes self dot salary per month okay so if we do this whoops oh line 38 เขียนผิดหนึ่งไรครับupdate salary ขอโทษครับ
เขียนผิด update salary so Amanda is an employee who makes 35,000 baht per month so ถ้าเกิดว่าก่อน update salary ผมเขียนว่า print Amanda is an employee who makes 25,000 baht per month. She got an upgrade or update, and now she's an employee who makes 35,000 baht per month. So these are specific อันนี้คือเฉพาะข้างใน employee class ถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าfunctions available ข้างใน employee class มี update salary ที่นี่ครับ so เพิ่ม function ข้างในนี้และเรารู้ว่ามี get age มี get update age จาก class อื่นมีข้างในนี้ครับ so ถ้าเกิดว่าผม print Amanda dot get age so จะลบนั้นลบทั้งสองนี้ครับ and we can just do that and then Amanda is 30 years old ถ้าเกิดว่าผมอยากเปลี่ยน age print Amanda dot update age คือ 50 and now we just say okay there we go Amanda is now 50 and then if we print Amanda again there we go Amanda oops now I want to be able to print the other person but I can't because I've updated this string method so now I can do the get age method here and we'll see Amanda is 50 years old so before 30อายุ30แล้วก็ update เล่นตอนนี้50 so there we go so now we've got our methods from our person these are coming from the original class of person and there we go so hopefully this helps understand how we can extend classes และสร้าง function ใหม่บน class ใหม่ด้วยครับ and there we go how we can invoke new classes so these two are the exact same I'm going to get rid of that so we can make sure everything is working just fine all right cool so อาจจะเห็นแบบนี้หรือใน Python 3จะมีเห็นแบบนี้ครับ this is much nicer and neater alright so ถ้าเกิดว่ามีคำถามทำได้ครับมี Facebook หรือ YouTube so if you have any questions feel free to ask on YouTube or Facebook and next we'll go into manipulating this and extending this out even more with multiple classes and then we'll get into arguments and keyword arguments so เราจะเจอกันครั้งหน้าครับผมหวังว่าช่วยให้ครับ I hope this lesson helped you and we'll see each other next time bye